Hiro et le secret de la barrière. Sur l'île de Raiatea, là où les montagnes caressent les nuages et où les fleurs sentent la vanille, vivait un petit garçon nommé Hiro. Chaque matin, il courait pieds nus sur le sable, les cheveux au vent, rêvant de devenir un grand navigateur comme ses ancêtres. Mais Hiro avait une peur qu'il gardait pour lui. Il n'osait pas plonger sous l'eau. Il aimait l'océan, ses couleurs et ses chants, mais l'idée de s'enfoncer dans le bleu profond lui faisait froid dans le dos. Un jour, alors qu'il jouait près du lagon, une petite raie manta surgit des eaux peu profondes. Elle était gracieuse, avec des taches bleues sur le dos et des yeux doux comme la lune. Bonjour, Dit-elle. je m'appelle Fafapiti. Tu veux découvrir la barrière de corail avec moi? Hiro recula un peu. Je ne sais pas nager sous l'eau. Fafapiti fit une pirouette. Je ne vais pas trop loin, juste là où les coraux chantent. Tu peux rester à la surface, je te guiderai. Hiro hésita, puis hocha la tête. Il enfila son masque, prit une grande inspiration et suivit Fafapiti dans l'eau. Fafapiti glissait doucement entre les coraux. Hiro la suivait, émerveillé. Il vit des poissons papillons, des étoiles de mer rouges, des bénitiers qui s'ouvraient comme des fleurs. Fafapiti lui montra comment les coraux formaient un mur vivant, protégeant l'île des vagues du large. La barrière est comme une grand-mère. Dit-elle. Elle veille sur nous, mais elle est fragile. Hiro écoutait, fasciné. Il se sentait petit, mais pas insignifiant. Il se sentait connecté. Soudain, Fafapiti s'arrêta. Regarde là-bas. Un filet de pêche abandonné s'était accroché à un corail. Des poissons étaient piégés et le corail commençait à blanchir. Il faut l'enlever, Dit Fafapiti. mais je suis trop petite. Hiro sentit son cœur battre fort. Il avait peur de plonger, mais il ne pouvait pas laisser les poissons souffrir. Il prit une grande inspiration, s'enfonça sous l'eau et avec ses petites mains, il dénoua le filet. Les poissons s'échappèrent en une danse joyeuse. Le corail, libéré, semblait respirer à nouveau. De retour sur le sable, Hiro s'allongea le cœur léger. Tu as été très courageux. Dit Fafapiti. Tu as sauvé une partie de la barrière de corail. Hiro sourit. J'avais peur, mais j'ai oublié ma peur en pensant aux poissons. Comme pour saluer le petit Hiro, Fafapiti fit une dernière pirouette avant de lui glisser d'une voix douce. Tu vois, c'est ça le vrai courage. Ce n'est pas de ne pas avoir peur, mais c'est d'agir malgré la peur. Alors, dans un dernier clapotis, la petite raie manta disparut dans les eaux turquoises pour s'en aller retrouver son petit monde et toute sa famille, à qui elle avait très hâte de conter son aventure.